Utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi sulisunik amigaateqartuarnerat 93-inik ukiulimmut Frederikke Petrussenimut sunniuteqarnerluppoq. Sulinneqarpiarneq ajorpunga. Uanga imminorpunga. Allanillu nutaarsiassiissalluta sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq isiginnaarluarisiuk. 93-inik ukiulik Frederikke Petrussen Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugaqarpoq. Sulisullu amigaateqartuartarnerat sunniuteqarnerluppoq, ikiortariaqaraluarlunimi nammineerluni uffartariaqartarnerarpoq. Ilaattuligaangakku ilaakka. Utoqqaat illuanni sulisut amigaateqartuarnerat Frederikke Petrussenimut sunniuteqartarpoq. Sulinneqarpiarneq ajorpunga. Uanga imminorpunga. Taamatut aamma ipiiarneq. Natermi. Kisimi suliassusaa utoqqarutaaserneri. Tassa suliarisartagaa. Takkassaammat. Pitsorluttuugaluarlunilu nammineerluni uffartariaqartarnerarpoq. Soorlu massakkut ullaakkut uggarpunga, ittukuuvunga. Ittuatunga nukeqagula aarteqartaqaaq inni kisimi uggaarluni. Ajarsivasimmi inulerisut sivisuusussaagaluartut maanna qulinik amigaateqarlutik 17-iusut Kommune Kujallermiit paasissutissiissutigineqarpoq. Taanna sioqqutilaarlugu oqarfigisaraluarpakka uggalerpunga. Alakkalaarniarisunga nangiaruara. Kisianni amigarmi. Frederikke Petrussen ukioqqortusereernikooqigami qanga sulisussaalerisoqarneq ajornera aamma eqqaamaneqarpaa. Uanga massakkut oqartarpunga. Siornatut sulisussaaleqineq ajaraluarput. Sulisussaaleqalermat. Amigartunngorpoq. Uanga tassa misigisimasara. Peqqisseriarama. Frederikke Petrussenip ernerata Jakob Petrussenip anaanani ornittuartaramiuk utoqqaat illuanni sulisut amigaateqartuarnerat aamma ilisimaarineqarpaa. Malinnaartaqaaq soorlu ullumikkut anaanarput ornittaratsigit ernittaasut aamma ornittarpaat. Uanga annertunerusumik pensionistiugama periarfissaqarluartarama ornittarpara. Tassa sulisunik qaqutigoorujussuarnik naapittarpugut qamani inersuarmi. Unnuk atortorivakka. Amerlanertigut ilaanni uagut maanga iseriarluta anaana nerrivia naasuliviit naasullu iluarsaatarparput, ilaannikkut eqqiaasarluta. Issarmi. Amigaatigisarpaat utoqqaat oqaloqateqarnissartik. Aamma sulisuninngaanniit. Sulisut naammakkaangatta ilaanni oqartarpunga. Ullumi pilluaqaagut. Tamanna oqartarpugut. Utoqqaat illuanni piffissami sivisuumi sulisussaaleqineq ajornartorsiut taamat taamaakkallarnissaalu naatsorsuutigineqarmat nunanit allanit sulisussarsiortoqarsinnaanera maanna eqqarsaatersuutigineqalersimasoq Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen Qanoruumut marlunngormat oqarpoq. Tamanna qanoq isumaqarfigineraat apersukkatsinnut apeqqutigaarput. Allaat asaasut unnuarlu soorlu aallartittarput siusissaqannginneq misigalugu. Taakkua nunat allamiut aamma tikissagaluarpata aamma uagutsinninngaanniit oqilisaassaammat tikilluaqquarput. Sulisussaannginik piumassuseqartut naaqaatariaqanngillat. Utoqqaat illuanni sulisussaaleqineq qangali ajornartorsiutaammat taamaakkallassasorlu naatsorsuutigineqarmat nunanit allanit sulisussarsiortoqassappat kingunissaa misissorneqartut Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen oqarpoq. Naalagaaffinngornissaq Savalimmiuni maanna eqqartorneqarpoq. Savalimmiunilu partiini arfiniliusuni partiit tallimat naalagaaffeqatigiinnerup naligiimmik peqatigiilluni suleqatigiiffinngortinneqarnissaa taperserpaat. Weekendavisen naapertorlugu Danmarkimiit avissaarnissamut tunngassuteqanngilaq. Naalagaaffeqatigiinnermili aaqqissuusseqqinnissaq pineqarluni. Savalimmiullu siuttuat lagmandi Aksel V. Johannesen Danmarkimi aviisimut ima oqarpoq: Naalagaaffeqatigiinnermit aninissaq pineqanngilaq, naligiillunili suleqatigiinnissaq tamatuminngalu pilersitsinissaq pineqarpoq, Aksel V. Johannesen Weekendavisimut oqarpoq. Henrik Estrup Greenland Airportsimi ingerlatsinermi pisortatut soraarpoq. Mittarfinnillu ulluinnarni ingerlatsinermut akisussaasuujunnaarluni. Greenland Airports tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Soraarnera suliffeqarfiup Nuummi nunanut tamalaanut mittarfiup siorna novembarip 28-aniilli assigiinngitsunik unammillernartoqarnerata kingunerisaanik piffissami ilungersunartorsiuleruttornerani pivoq. Suliffeqarfimmi sulisussaaleqineq Nuummi mittarfimmi kiffartuussinerup pitsaassusaa nakkutilliivimmilu kinguaattoornerit ilaatigut ajornartorsiutigineqarput. Jeg kan ikke give nok ros til alle de medarbejdere i den her lufthavn. Ingerlatsinermut pisortassarsinissap tungaanut Greenland Airportsip pisortaaneranit Jens Lauritsenimit pisortamillu Niels Krusennimit isumagineqarallassaaq. Una vipsi nunatsinni ukiut qulit matuma siorna takuneqaqqaarpoq. Taakkunanngali ilisimasat suli amigarput, maannamullu paasisat ilisimatusartumit paasisaqarfigeriartigit. The red wasp is found from Qaqortoq, and then we have Vipsit ilaat latiginerisut Vespula rufamik taaguutilik nunatta ilaani takuneqaqattaarpoq. So the sightings of the wasps range all from Narsarsuaq. Narsarsuarmiit Nuummut, Maniitsumi Aasianni Qeqertarsuarmilu takuneqareerput. Qeqertarsuarlu takunniffiusuni maannamut avannarpasinnerpaavoq. And that is the northernmost finding so far. This is a female. Vipsinik takunniffiusut ukiut tamaasa avannarpasinneruleriartortut ilisimatusartoq nassuiaavoq. Vipsilli namminneq timmillutik umiarsuarnulluunniit ilaallutik avannarparteriartornersut suli ilisimaneqanngilaq. Likely they have come with ship. Savalimmiuni arsaattarfiliortoqarmat Danmarkimiit issunik assartuisoqarnerani vipsinik Savalimmiunut annguttoqartoq nalunngilarput. Kalaallit Nunaannullu assingusumik tikiunneqarsimasinnaapput. Timmisartunulluunniit ilaasimasinnaappput. They might also come with flight. Pinngortitami ukiukkut uumasinnaanersut issinneraniluunniit illut kialaartut eqqaaniittarnersut nalornissutigineqartoq ilisimatusartup aamma oqaatigaa. Vipsilli nunatsinni uumasinnaassappata taakkua dronningiisa ukiuuneri anigorsinnaasariaqarpaat. We are fairly sure. We have found nests. Aap, tassani qularpallaanngilagut. Iniliaannik nassaarnikuuvugut. Nunap ilaani aalajangersimasuni takunnissimasunit 2015-imiilli ukiut tamaasa nalunaarfigineqartarpugut. Tamanna maani uumasinnaarpasinneranik takutitsivoq. Illut akornanniissinnaapput. Ukiormi anigussagunikku tamanna kialaarneruvoq. Or if they can actually survive out in the wild. Vipsi pinngortitami akornusiissanersoq suli ilisimaneqanngimmat Pinngortitaleriffimmiit aamma tamanna paasiniarpaat. Kisianni aamma peeruteriataarsinnaapput. As I've understood it, it's been quite warm winters, at least in Nuuk. Paasisakka malillugit. Nuummi ukiut kingullerni ukiut issaasannerupput. Taava Issittupilussuarmik ukiussappat peeruterataarsinnaapput. Maybe they will disappear again. Vipsinut tunngatillugu apeqquterpassuit suli akissutissarsineqanngillat. Taamaattumik vipsimik takuguit Pinngortitaleriffimmut saaffiginnissinnaavutit. TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialerparput. Tassuugu silamik ilimasaarut malinnaavigisinnaavat. Ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.